Señor Hoevertsz, como bay? Tuma nota, cabe sali for e edificio di Utilities. Un reunion basta largo, casi 3 ora. Basta largo, si. Dicon? Bon, nos ta nobo, dus yen coi puntra, yen coi siña. Ok, con a bay awe? Un poco di reunion. Orientativo. Nos a puntra hopi, pidi hopi documento, cu claro cu no tin na man. Dus nos ta spera hopi informacion wordo manda pa nos. Y nos tin cu sigui e conversacion a base di preguntanan cu nos a haci. Ok, y bo rol, señor Hoevertsz, su rol nobo cu bo introduci? Nos tur tres ta comisario. Ami mi conoce, esaki ta Richard Frank, echt trahador di WEB, y Frederik Nijboer, fiscalista. Ok, y señor Hoevertsz bay ocupa funcion di presidente ahora of? Esey ta e intencion, si. Esey ta e intencion. Si. Y ken ta keda pendiente? Tin miembronan cu ta actual cu no a tuma retiro ainda of cu ta pendiente of con e por ta? No, no keda ningun pendiente. Ningun pendiente? No. Ok, y cuanto e board nobo lo consisti di cuanto? Te o tres. Te o tres. Si. Ok, ki ta expectativanan cu bo ke logra como junta nobo? Bon, gobierno tin un vision, un plan, anto nos tin cu bay traha den cuadro di esey. Dus nos ta bay papia cu nan, discuti, wak conseha na otro. Ja. Puntonan di preocupacion? Semper tin. Ora bo 30, semper ta bon sa kico tin. Dus nos awor ta cuminsa tantia otro. Ja. Por ehempel, kico ta algo cu ta preocupa señor Hoevertsz? Oh, yeah. For di leu, por ehempel. Menciona un, por ehempel. For di leu? Yuda mi. Kico ta un? AWSS. AWSS ta un inversion cuantioso. Eagle LNG. Anto, un punto di preocupacion. Aruba Renewable Energy, un punto di preocupacion. So, preocupacion suficiente pa pone curason bati. Bo ta preocupa cu cosnan por bay robes e ultimo añanan, por ehempel? Well, esey nos ta bay wak awo. So, loke nos haci ta puntra so, we. Puntra so. Puntra so. Ok, y cu ken bo se reuni? Cu e director y su staff, cu su director financiero y un asistente. Ok, y e ta habri pa duna informacion of ta sinti cu por duna mas? No, el a duna loke por a duna. Un biaha mas nos a pidi hopi documentacion. Anto esey tin cu wordo manda. E pago estatutonan, ta sinti cu ultimo kier comprende cu kier cambia algun statuto esaki a tuma lugar of nan a wanta cu esaki no? No, nan a cambia estatutonan. Estatutonan ta estatuto nobo, ta cambia caba. Nos tin cu wak con nos ta bay wak esey, nos tin cu bay haci un deep dive aden. Ok. Y ta asina ultimo momento ta sinti cu ta na su lugar pa ultimo cambio na asina? Well, esey nos tin cu bay conclui ainda. Pero ta bueno sa haya estatutonan tambe, como ne? Ok. Dus nos studia ainda. Ta fresco den nos dilanti nos. Dus nos tin cu jump mucho conclusion ainda. Claro. E minister di Energia, pues cu ta interino, a duna algun perspectiva cu lo kier boso ta al final di dia nan ta e accionista di Utilities tambe? Bon, el a nombra nos, dus nos ta spera cu e tin confiansa den nos. Y bo tin confiansa den e director actual of ta pendiente? Nos no sa. Un biaha mas, prome encuentro. Prome encuentro. Prome encuentro. Con señor ta mira e reunion di awe, con den bo perspectiva? Bon, ami ta kere nos futuro voorzitter a bisa mayoria cos. Awor cu nos ta den un fase explorativo. Nos ta den un fase cu awor cu nos ta haya informacion cu nos mester sa pa despues nos tuma pasonan. Ki pasonan nos no sa, pero e ta bini door di e informacion cu nos ta hayando awor aki nan. Como experto den tema aki ta bo sa hopi familiar cu topiconan cu ta biba den Utilities, por ehempel? Si. Den mi caso, no ta sigur. Frank manera un ex-director di Utilities tambe. Frederik ta Parti financiero. Frederik di parti financiero, dus papia di placa da Frederik de kijk ik naar. Pero si. Wat betreft het technische aspect, technische y operationele aspect, si, nos tin nos expertise den esey. Señor, como fiscalista, un experto den cifra, con ta mira como un miembro nobo di un junta asina? Bon, e ta un experiencia diferente di parti fiscal, pero bo sa tambe ta CEO di un aerolinea, dus un concern no ta vreemd pa mi. Ok. Expectativa? Well, traha pa Aruba. Traha pa Aruba. Asina mes. Mester tuma accion, AWSS, tin hopi topico no cu mester atencion urgente. Correcto, pero un pa un. Tur ta haya atencion, debido. Because bon exito. Masha danki. Thank you. Thank you.